anne babalara en büyük tavsiyem şu: çocuklarınızı doğaya çıkartın, çocuklarınızı ekrandan uzaklaştırın. Onlara bir dürbün hediye edin, onlara bir büyüteç hediye edin ve onları doğaya çıkartın, doğayı gözlemelerini, izlemelerine bakın. Korkmayın ağaçlara tırmansınlar, korkmayın çamurda yuvarlansınlar, korkmayın yağmurda ıslansınlar. Bırakın çocukları doğada kendilerini bilsinler. Teşekkür ederim. İki kız çocuğu annesi olarak mesajını aldım. Evet diyorum. Teşekkürler bu harika davet için.